Hello, sopite ho. Tunia hin Battalion kiti movie thusim khat ana seiju hitin. Hiche thusim ahin, sepai sung, army sunga numei battalion hung kisemdoh dan ina sei diu ahi. Akum hi 1917 ahin, gal len khatna World War One lai ahin. Hiche a chun German le Russia hi hattah in akidou uvin ahi. Hiche gal jeh a chun Russia government in asum nei ho jouseu galsatna, galvan chohna hon ajang chai gam tauvin, agamsung u chu ahahsa lheh uvin ahi. Hitia boitah a aum laitah uva chu Russia ten asepai ho border a akoi ho a kona chu thusoh khat ahung in, Germany sepai hon Russia sepai border a um ho chu free a ju adonsah uvin, free a neh ding ape uvin, hitichun loi le pai kivop bangin akivoppi uvin, galsat nom pen aum tapouvin ahi. Chuin thusim ahung kikhel in, nupi khat keyboard piano meh them tah khat hin achanu hi lasah dan, piano meh dan ana hil in ahi. Akom uva chu a in uva natong khat, Froska kiti numei khat aum in, ama chun, lasanu Nadia chu nalekha ding ahunge atin, Nadia chu lekha apen ahi. Nadia in jong lekha chu agah ven ahile, army ho a kona hin kithot, najipa, na husband chu galsatna a athitai ahin kiti tan ahi. Lekha a kijih ho chu Nadia chun lhilong puma asim in ahi. Hitia aum pet uva chu Vera kiti, Nadia insung mi a relative numei khat ahung in, Nadia kom a chun, numei sepai a kaga jao ding ahi, atin ahile, Nadia in jong anu kom a, kei jong sepai a gajao inge, kapasal, ka husband phuba kalah ding ahi, atin anu kom a chun phalna athum tan ahile, anun jong aphalpeh tan. Chuphat in Nadia le Vera toh asohnu Froska jong athum uva chu sepai pang dingin ache tauvin ahi. Langkhat na Russian sepai officer hose atoukhom uvin, border langa asepai koi ho thilbol aumchan ho chule agamsung hahsat dan ho aseikhom uvin ahi. Hiche a chun army officer khat ahung dingdoh in, border a agam huhna dinga natong lou, galsat lou a, galmite toh nekhom chakhom a um ho chu koudoh a ban khailih ding ahi, atin ahile, officer khat pa chun, ilunghan mana hitia chu ibol kit na ahile, igamsunga galsat ding sepai lhomjo bep ding ahi, atin hiche chu acancel kit tauvin ahi. Hiche a chun officer khat in thu ahin sei kit in, numei ho sepai pansah ding, numei battalion khat semdoh ding idea ahin share in ahile, ama adang ho chun, numei ho sepai ipansah a, pasal ho tobanga achat le ding, akap le ding, afel ding la hipon tin, gamoh thi bep diu ahi, ati tan ahile, idea hin share pa officer pa chun, training ipeh masat diu, training jou le bou isol diu ahi, atin, hiche athusei chu officer dang hon jong pha asah chet phat uvin, pass abol uvin, numei battalion, women battalion khat semdoh dingin akiphatsah tauvin ahi. Hiche jou chun Russia government in agamsung mun chom chom a numei sepai pang thei chan pang dinga kouna temna anei u toh lhon in, numei tamtah sepai pang dingin ahung khom uvin ahi. Hiche numei ho lah a chun, abul langa ina sei u numei thum jong chu jao ahi tauvin ahi. Chuin sepai officer hon jong medical check ho abol uvin, apang thei ding ho chu amin ajih lut uvin ahile, min jihlutna pang officer pa jinu jong ahung in ahi. Hiche phat chun officer pa chun, "Nang ipi dinga nahung ham?" atin ahile, ajinu chun, "Nache chena a kache ding, nalup lupna a kalup ding, nabol bol kabol ding. Nangin galsatna napan le kei ipi dinga kapan theilou ding ham," atin, ajipa koma chu aseijin ahile, hiche officer pa jong chu anuijin, aji chu sepai pang dingin ajih lut tan ahi. Hiche jou a chun, medical check abolna lah uva chu numei khat athao a thao khat hi ana jaovin ahile, officer ho chun athao val jeh chun sepai pang theilou dingin ahin soldoh uvin ahile, numeinu jong lunghang tah a ahungin, akom uva thi iron rod khat um chu alan, atheh kon in, "Thao lheh jongleng, galsatna ding, galkapna ding thahatna kanei je," atin ahile, akoma um numei ho chun athusei kipahpi vetsahnan akhut abeng uvin ahi. Hitichun, numei tamtah chu sepai pang dingin ahung um tauvin, amaho se vekol dingin Madam Chief atinu chun General panmun alo in ahi. Chuin Army General pan jong achanu Natalia kitinu chu Madam Chief koma ahin puijin, anumei chanpi, numei dang ho gam a dinga galsat dinga kigo ho lah a chun achanu jong ajaosah tan ahi. Chujouvin sepai pang hon asam atan chom bang uva khu Russian numei sepai ding hon jong asam u atan chom u angai tan. Numei dinga hi asam u hi amelhoisah pen, asuhoi pen, a-it pen u ahin. Hijongle numei ho chun agam venbitna ding, agam ngailut jeh uva, it jongleu it lou banga kiphal tah a asam u chu atansah tauvin ahi. Chujouvin agehna ding mun cheh uva asol lut tauvin ahi. Ajing jingkah in training masapen dingin lhai abolsah uvin ahile, numei ho chu alel thei lheh uvin ahi. Ani ani in physical training jat chom chom abol uvin ahile, numei ho chu alel thei lheh uvin, ajou lou jong aumin, akitongkha jong aum uvin ahi. Hahsa jongle agam venbitna ding, agam huhna ding ati uvin, akha apet uvin, hapan in apang uvin ahi. Nikhat hi Madam Chief nu chun aloi chapang numei ho chu group ni a akhen in akidelsah in ahi. Ajeh chu aman adei alungtup pen chu ahile, numei hina a lungneona, kichatna um ho abeina ding, amanna dinga akidelsah ahi. Hitichun numei ho chun hahsa tah le genthei tah in niseh in training abol jing uvin ahile, jan khat hi alah uva numei khat hi ajipa toh kimuto dingin window a chun aguh a apot in ahile, hiche apotdoh chu alah uva numei khat hin amutan ahi. Ajingkah in hiche amunu jong chu Madam Chief koma ache in, adongmapa toh akimu theina ding phat athum in ahile, Madam Chief nu chun aphalpeh tapon ahi. Langkhat na abul langa ina sei u, Naria nu piano meh nu chun Naria le asohnu ladoh dingin Madam Chief nu chu ahin kimupi tan ahi. Chuphat in Madam Chief nun jong Naria le asohnu chu akou in, "Nanu hi nangni pui dinga hung ahin, nanop ma hile najui thei ahitai," atin ahile, Naria le asohnu chu anom lhon tapon ahi. Hiche phat chun Madam Chief nu chu akipah lheh in ahi. Amaho jong apolanga apot uvin ahile, sepai officer themkhat ahung uvin, Madam Chief nu chu ahin man uvin ahi. General pa koma apui uvin ahile, General pa chun Madam Chief nu koma, "Nang ipi dinga naloi chapang numei khat lhi pot leu, thisan long leuva navoh ham?" atin ahile, Madam Chief nu chun, "Hitobang thil chu ken imacha kabol poi," atin, General pa chu anel in ahile, General pan jong Madam Chief nun anel jeh chun lunghang tah in, "Hiche case hi akisolve masang, akisuhtheng masanga nang General panmun napoh theilou ding, lockup ma naum ding ahi atin, lockup ma akoi tan ahi. Madam Chief nu hi numei khat in akoma adongmapa toh kimutona ding phat ong athum a, apeh lou nu chun, lunghan jeh a General pa koma ahilou lou a hi agahehset ahi. Hiche thu hi numei hon jong ahet phat uvin, Natalia in ahin lamkai jin, battalion lhingsetna ahin kitol uvin, General pa in maiya ading uvin, Natalia chun General pa koma, Madam Chief nu hin keiho eisuhgentheina, eisuhlhasetna imacha aumpoi, ahilouna a kingoh ahibouve. Hijeh chun a General panmun jong napeh diu, ama jong nalhasoh diu, nalhasoh tokah uva, keihon numei battalion ho se hi, hiche kadinna mun uva hi, long louhela, nungchon lou a, iti jongle kadin jing diu ahi, ati uvin, hiche a chun ading jing tauvin ahi. Jan ahung hitan, go jong hattah a ajun ahivangin, numei ho chun lungneo lou tah in hiche adinna mun uva chu feet 1, inch 1 jeng jong kichon louvin ading jing uvin, jan khovah in ading uvin ahi. General pan lungchang neitah a numei ho thilbol chu akipahpi lheh in, hijeh chun Madam Chief nu jong alhadoh in, a General panmun jong apeh kit tan, chuin numei jouse koma chun, jing khu na final training u ahin, hiche a khu apass ho bou chu sepai pang ding, apass lou ho chu a in langa kinungsol ding ahi, ati tan ahi. Hiche jan a chun Natalia hi alunggim lheh tan ahi. Ajeh chu ama hi naovop ahung hitan ahile, naovop puma training bol ding, gal kap ding, gal sat ding chu thil hithei lou ahijeh chun alunggim lheh tan ahile, Madam Chief nun jong Natalia koma, nang naovop nahin, naovop puma training nabol thei lou ding ahi, atin Natalia chu akicholsah tan ahi. Ajing in numei ho sen jong a last training u chu abol uvin, abon uva apass soh tauvin ahi. Numei hon jong training ima jouse ahin chai phat uvin, border langa galkap ma che dingin ahung um tauvin ahi. Hiche a chun, nupi khat in achanu ahin kimupi in, achanu chu kap puma akoi jin, nang nei dalhah le ken iti hinkho kaman ding ham, atin ahile, achanu chun, gam le nam huhna dinga kei jong kajao lou poimo ahi, atin, anu chu lhalel jongle lhalel lou bang khun adalhan ahi. Numei ho se jong border agalhung tauvin ahile, hiche border a chun gal le tol imacha ana umpon, koimacha akikap jong ana umpon, koima akitongkha jong aumpon ahi. Numei battalion ahung ho chu pasal hon amu phat uvin, ana nuisat uvin, atotkhum uvin, nangho numei hilai a hi ipi nahin bol u ham, nungche uvin lang in le lou ana vetup uvin, ati uvin ahi. Numei hon jong pasal ho thusei chu imacha a gel louvin, direct a border headquarter lang a chun ache tauvin ahi. Amaho jong hiche border headquarter a chun aum uvin ahile, German sepai mi thum hi ju le neh ding ho ahin choi uvin ahung uvin ahile, numei ho chun ana that tauvin ahi. Hitichun phat chomkhat se hi gal le tol imacha umlou, akikap jong umlouvin hitichun aum uvin ahile, jingkah khat hi numei khat hi a camp uva kon ahung potdoh in ahile, apple amin gim tobang hi ajan, aman jong avet lele le, thakhat in akom a chun gas bomb ahung chulhan, gas ahung kilhadoh tan ahi. Hiche gas chu Germany sepai hon Russia sepai ho thana dinga poison gas ahin kap khum u ahi. Chuphat in numei tamtah le sepai um ho chun mask agangthei pena akitom uvin, akitom man lou ho chu athi tamtah jong aum tauvin ahi. Hiche a chun German sepai hon jong ahin naikhum uvin ahile, Women Battalion, numei battalion ho toh akikap to uvin, numei ho jong tamtah athi uvin, German te chun ahin no tultul jeng tauvin ahile, numei te lah a numei khat chun machine gun ahin kap phat in German sepai ho chu anung jam kit uvin ahi. Hiche jou chun Madam Chief nu jong hiche headquarter a alen pen pa koma chu agache in German ho hung kit diu ti ahet jeh chun backup force sepai ho agathum ben ahile officer pa chun asepai ho koma chun gal numei ho chu gal doupi ding, gal kappi dingin aseijin ahile koimacha anom tapouvin ahi. Chuphat in Madam Chief nu chu alo ji helouvin ahung kile kit tan ahi. Langkhat na sepai lang alen lang hon numei ho bouseh in gal adou uve ti ahet phat uvin alunggim thei lheh uvin ahi. Ajeh chu hiche border a um pasal sepai ho chun numei ho chu gal adoupi lou u ahi. Officer ho chun numei ho gal sat dan, gal dou dan chu video a ave uvin ahile officer khat hin aji jong gal dou a pang ahi chu ahin mudoh tan. Aman jong numei ho panpi dingin ache go tan ahile akoma officer pa chu ahung dingin, nachanga nache theilou ding, kei jong kahung ding ahi, atin, ani lhona numei ho umna lang jon in ache lhon tan ahi. Hiche jan a chun numei ho chun Germany te a camp ho agabulu uvin, agam u atoupha ho chu amahon aganunglah kit uvin ahi. Germany sepai ho border a tamtah hin kitol dinga ginmona anei jeh u chun Madam Chief nu chu headquarter a alen pen pa koma chu agache kit in backup force sepai ho agathum ben ahile amasa a asei bang chun sepai dang ho chu pasal ho chu agal dou nom, numei ho toh gal sat khom ding koimacha anom aumpouvin ahile Madam Chief nu chu alo ji helouvin ahung kinungle kit in ahi. Aginchat bang u le atahsan bang uvin Germany sepai ho chu tamtah ahin kitol uvin, manchah jat chom chom thupi tahtah toh ahin kitol uvin, border a um women battalion ho chu ahin dou tauvin ahi. Hiche a chun numei sepai ho chu khat khat na ahin thi pan uvin, ahung lhom cheh cheh tauvin ahile Germany sepai ho chu ating jou tapouvin ahi. Chuphat in numei ho se chu mun khat na hi aum khom uvin ahile Germany sepai ho chun hiche numei ho umna mun chu ahet phat uvin, aum kol uvin, ol ol a ahin nailut cheh cheh tauvin ahi. Numei ho chun Germany sepai hon ahin nai cheh cheh uve ti la ahe uvin, ahivang inla ipi bol jongleu thi tei ding ahi ti chu akihet phat uvin, Madam Chief nu chun anung langa hi eipanpi ding ahilouleh backup force ho ahung kha dem tin ave jin, ahivangin apanpi ding koimacha ahung lou phat in aloi chanpi, agalkappi, agalsatpi numei ho kom a chun, eipanpi ding la um tapon, eiho imel u ikimuto nau hi, hiche hi a last ahitai, atin, Pathen koma tao tilou chu eipanpi ding aum tapoi, atin, numei ho se chu Pathen koma atao tauvin ahi. Thi ding ngah in amaho se chu akiveto uvin, lhilong pumin kingailu tah in akikoi uvin, hitichun Germany ten akaplih diu ahin naikhum diu bou chu angah tauvin ahile, thakhat in mi ogin, mi tamtah kikougin tobang ahin ja tauvin, Madam Chief nun jong agah ven ahile, ajou a pasal ho galkap ding nomlou ho se chu galkap ding numei ho panpi dingin ahin kikou uvin, Germany sepai ho chu ahin del tauvin ahi. Hiti hin thusim akichai jin, hiche lim hi numei sepai pang masapen Women Battalion ho lim ahin, amaho gumtah le kiphal tah a agam a dinga agalsatna jeh uva vannoiyin akipahpi in, hiche lim hi ahile Madam Chief nu original lim tahtah chu ahi. Thusim akichai tai.